Señora, último tempu ku tabatin tambe un blackout, mi a yega bai na aeropuerto. I nan un turista a bisa mi ku tin aña, 17, 14 aña tin Aruba, i no a mira e situashon aki den e último tempunan ku bo tin problema ku infrastruktura, ta mustra ku no ta wantando karga i kapasidat ku ta rekerí na dje. Nos ta prepará, nos ta kla, mas hotel ta bini, mas infrastruktura ta kresiendo, mira mas desaroyo. WEB ta kla si pa suministrá e koriente aki ku tin mester? Si, bo a menshoná infrastruktura i awor ami no por bisa nada di esei, pasobra infrastruktura di distribushon ta kai pa Elmar. Pa loke ta WEB, hustamente nos a bin ku e proyekto di REICEP 4 pa por amplia nos kapasidat. Pero ku tur e, bo bisa, e pronóstikonan di kresementu di turismo, kresementu di edifisionan, mas Airbnb, tur e tipo i oumento di temperatura, tur eseinan ta kondusí na un oumento grandi di demanda di koriente. I awor aki, nos kapasidat máksimo di motornan ta, ku mi no ta hera, pero don't pin me on it, ta 150 megawatt, pero esei ta bai subi si tin kresementu di turismo i ekonomia. I esei, nos, komo WEB, lo mester bai antisipá riba esei. P'esei nos ta papiando over di ampliashon di energia sostenibel, no? Ampliashon di energia di bientu, di solo, pero tambe si yega asina leu ku eseinan no ta kontabilisá yega pa e demanda, hasta nos tin ku bai pensa riba ampliashon di nos plantanan. Pero tur esei ta rekerí kooperashon pa WEB por kontabilisá hasi proyektonan nobo i na tempu. I invershon tambe. I invershon, naturalmente. WEB tin espasio finansiero aktualmente, tin surplus, òf tur loke ta bayendo na loke ta generando ganashi, ta bayendo dividend na gobièrnu, kon esaki ta hinká den otro? WEB ta finansieramente sólido pa hasi invershon nesesario aki pa nan por kumpli ku e demanda? Den WEB su strategia, sowieso ta tene kuenta ku reservanan pa por hasi invershonnan riba término kòrtiku i largu. Dus esei ta algu ku